Hello. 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 Amasan jan pha ipi u Pathen thangvah in um hen lang, amasapen in kipat masang uvin keima hatlou pen hijongleng taona hin nei inge. Lengho leng Pakai ho Pakai ka kipah uvin, nangin hun hoi phat hoi nangman neihin pe nalai uvin, tuni lha in jong Diphaili ECA houbung Pakai online worship ho bol kit thei dinga damna mantam, hinna mantam, phat mantam neipeh jeh uvin, loupina choiatna jouse nangma kahin pe in. Hepa, navahchoi la kasahna diu ho nangin nei umpi uvin lang, nangma loupina ding le nangma choihoina dinga kathilbol ho jouse u hi kabol u ahi theina dingin kamichan cheh uva nei umpi diu ngaichan hijeh a chun eihuhhingpu Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Pathen vahchoina dingin Pathen sumkon agina houbung la 113na ana saute. Abana dingin houbung la number 118na, Nagache Nam Nangma Jesu Henga Chun. Abana dingin, Houbung la number 63, Hintui Putna Cross Phunga ti la ana sakhom ute. Eikoiyin Jesun kei manbei a pi hinna le damna lui alonge. Cross phunga, cross phunga, aloupina hihen. Ka thokit, ka kaltou ma. Lui gal van gam nung ma. Ka tu e cross phunga chun. Lungset le suhchatna chua um jing valpa chun keima eisalvah e. Cross phunga, cross phunga, aloupina hihen. Ka thokit, ka kaltou ma. Lui gal van gam nung ma. Tun ka um e cross phunga. Phattheina kim neipen. Neikaihuiyin nitinin. Neikoiyin nalim a. Cross phunga, cross phunga, aloupina hihen. Ka thokit, ka kaltou ma. Lui gal van gam nung ma. Ka kat jing e cross phunga. Eilungset kinem in. Ka galkai, ka kaltou ma. Nopna van gam nung ma. Cross phunga, cross phunga, aloupina hihen. Ka thokit, ka kaltou ma. Lui gal van gam nung ma. Kipa umin, tuni lha a itobang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chule, la ngaitah a eisahpeh u worship team ho chunga jong kipa thu avelin iphong uvin. Chutah le tuni lha a ikimanchahna diu program chomcha hin simlhahna hin nei nge. Kipatna taona chu ahile, Gollhang Khaimilal in ana mangchai tan. Abanin, thuphon phat houbung lamkai ho kona hung hintin. Chutah le vahchoi la nungah Nemngaiching hung hintin. Chule tuni lha thupi a eiseipeh diu Pa S Lina Singson, lecturer ECT hung hintin. Chule maicham lhanna le kikhenna taona mang ding Senior Upa Thinpi hung hintin. Chuchu tuni lha a ikimanchahna diu program chomcha hung hintin. Chule tun aban cheu hitin, thuphon phat houbung lamkai ho a konin. Thuphon apoimo khat um jeh in ga phong hitin u. Pathen lungsetna a phat pha imu thei uva ahile, iphat nu themcha khat khat extension ibol tou uva, Pathen in phat pha eipeh diu lam ve jinga iche tou diu poimo ahin. Hijeh chun mipi kikhop hi khovel hinkho ingaito ahile umvah jeng thei ding ahin tahsan aum hih in. Government deidan tah a hi mi 25 khel jong kisuhto thei lou ding, Chu chunglam kisuhto le 10,000 vel fine ding. Chule leader ho cheng hi rokap ham lut ngai ding ahin. Chuche jeh chun thuman chu eiho Christian te a dinga poimo pen ahin. Ahinla i Pathen houna chu number one ahi jeh in, i Pathen houna hi lhasoh louhel a pan ilah tou diu poimon. Tua jong hin sotpi kikhah hen lang abul til a pung 12 le minute 45 vel a khatvei thuseina inei un. Pathen in imau eipui touvin, tuhin jingkah lam le khatvei, nilhah lam le khatvei iga nei touvun. Tua ibol bang uva hi houbung tahtah a iga kikhopna um hih jongle, khanglai hon tom ngai tah maiya hi worship team hon Pathen vahchoi la isah uva khat le ni thupi sei ding igoi uva hita hi che toutou phot diu hung hin tin, ihouin ahom keu a kijam jeng sanga chu Pathen vahchoi la ni le thum in igasah maimai jong hi loupi mama mai ahin. Hijeh chu Pathen in itupnau, ideinau ihetpeh theina dinga chu nungah gollhang ho jong thanom tah maiya pan iga lah diu ahi ti jong chu iga phon hi kom in tin, chule tu Sunday ahung lhung ding ahin senior upa, Upa Satkam in jingkah devotion imat diu ahin. Chuche phat na hi aman lead eibolpeh diu. Nungah ho, tua khanglai ho, worship team hon vahchoi la sai tin u. Phat Tobanga chu loupi diuva i diu ahin, Upa Pu jong Pathen in damna pha ana pen tin, ama jong itaonauva ana hei tin u. Jingkah vaima behseh hile, ama jong upa lam ahitah jeh in alel khat tou ding jong tahsan umin, chule ache thei khat le ni um jongle, iga op thei le igop diu hin tin, jingkah pung 6 ti tin u. Pung 6 le Upa Pun laiya hi thupi seina eimanpeh diu ahi. Tichu ama lead-na noiya kikhop diu hin tin, a detail deu khat le ni apoimo ahi jongle, khanglai lam ho mama, tua online a mo eipohpeh ho, Doctor Jampa le aloi hon, a detail deu ho chu sem da tiu jongle eina sempeh un tin u. Athupi sei ding pen senior Upa Pu chu iga hetsah u le phante, cheng chu phon dinga poimo iga kihetsah thei u le phante. Tuna banin vahchoi la sa ding nungah Nemngeiching nakou hite. Pathen vahchoina dingin Adai Gamtai ti la hin sange. O Pakai, nalung ahi ding le, lunghei jan maicham kavel kit theina dingin, kagam sung u natna hise lamang jing to, nachaten lhahsamna kanei gam diu ahitai. Kagam sung u natna hise lamang jing to, nachaten lhahsamna kanei gam diu ahitai. Nachaten lhahsamna kanei gam diu ahitai. Vahchoina sanau Pathen phatthei boh peh. Kipa umin, vahchoi la ngaitah isahpeh u nungah Nemngaiching chunga kipa thu iphong uvin. Abanin tuni lha thupi sei ding, Pa S Lina Singson, lecturer ECT, ama Pathen phattheiboh chang pumin aphat mun hin lo dingin kou tauvin ahi. Pathen in nilhah hoitah mai eipeuvin, damsel a hou insung keiman jong jon kit thei a, Pathen lungsetna ichan jal uva technology jat chom chom jong inei gam tauvin. In a jong, lupum a jong, Pathen thu ngaina thei, Pathen in mihem ho chihna apeh in, iti in boi hen lang, tabang hi, sosang jongle, mihem khat in insunga kona Pathen thu kisei a, intina ngaina thei ding hi Pathen chihna, mihem in ijat ham kikilah a, hiche ho hi kisemdoh ahin. Tuhin jong boi vengvung lah a jong Pathen thu ga ngai thei dinga hi Pathen in damna eipeuvin, hijeh chun Pathen ithangvah masauvin ahi. Kei hi ka op jong ana in, hai jong kahai thei pon, kakhosih sih jeng ahi toh, tulai natna toh hin avet beh ji lou, kei jong kalung ajing thouvin, khatvei vei hi jan jong la kihai thei lou. Hiche hi COVID-19 um masanga kona kum 10 langa tabang hi kana poh hitan, lungkham hih uvin lang, nei kicha hih uvin lang. Kum 10 langa tabang hi kana poh hitan. Kum khat na hi thum vei umlou ahile, hithei lou dan a umdoh ahi. Kei a insunga hi ei jen pen khu kanu ahi jeh a khu phalbi deh deh teng khu la khohse deh in. Opnat kiti hi, ka op gu hi, ana kijep se khat ahi jeh a hi, gu hung juh teng, ahung vot teng le hin kithoh jou lou, chuchu nat tin cheng a kailut ji a, kihai thei ji lou hin. Hijeh chun ana hethem uvin lang. A symptom nahin vet uva le hai thei lou nan ti uva, akhut nan ti lou. Hiche pa hi ahi mong mong e, nati diu pa chu kadei lou ahi. Tuni lha hin, tukum topic hi sei jong sei poh da jeng katin kei hin. Ajeh chu kati jong ja jeng ahin, na insung kisem tup tan kiti ho hi. Kei hi a qualify lou mama chu kahi in, hijeh chun tulai i gamsung uva thil hung lhung pa hi, chungchang hi nahetsa u hin, medical doctor jong kihipon, lekha sim sang tahtah jong nahiuvin, kei sanga jong nahet jo diu ahin, hiche pandemic kiti ho hi. Hijongle, Pathen thu a kona chomkhat kaga connect got nom jeh a chu ken jong hiche hi kahin sei got hin tin, a topic chu the persistence of pandemic na. Persistent of pandemic chungchang hi isei diu hin tin, hiche pandemic hi tantih neilouva aum jing hi. Tulai a hi eiho hin pandemic hi ijah thah u hin. Pandemic hi adam a kona hung kipan ahitan. Hiche hi eiho medical term hon, medical word na ahin kilah thu u hin. Amaho word jong hi dih pon. Tulai a COVID-19 pandemic kiti hi strict tah a study bol ding ahile chun lhing jou lou ahi. Pandemic hi. Ajeh chu pan kiti chu Greek pao ahin, demo kiti chu, pan kiti chu all tina ahi chu, mi jouse tina ahin. Demo akiti tengle mipi chu. Mipi jouse chunga chu tina ahin na. Strict tah a study ding ahile chun COVID-19 hi pandemics in alhing jou poi ti thei ahin. Hijongle WHO ho chun country jouse atoh kha tabang ahi jeh a chu mi jouse tong kha hijongle, hiche word pa hi loose deuva aman thu ahin, a strict tah a man ding, word study, exact meaning a man ding hile chun hiche COVID-19 hi pandemic nga dia lhing jou lou ahi. Ajeh chu ipi dia kasei nom ham iti ahile, hiche pandemic hi alhing jou pen kiti chu sin virus kiti chu pandemic dihtah ahi na. Yes, tulai ho natna ho hi pandemic, endemic, outbreakings, epidemic itiuvin. Ahijongle, tun lha phat na hi kasei nom hi persistent of pandemic hi, hiche COVID-19 masanga kona Spain flu ho kiti. Adang dang ho 1918, 1960, 1910 ho a jong, 2010 ho nasana jong eihon ihet phah lou vanga, ichan ham ana toh kha flu kiti ho jong hi ana um thou in. Ahinla tunia kasei nom hi, hiche pandemic pa hi COVID-19 khel khel kasei gotna ahipon. Hiche pandemic kiti pa hin sin virus pandemic pa hi adehsetna mi jouse chunga chu ahi. Pan akiti tengle all tina ahi chu. All akiti tengle some people tina ahilou chu. Nang jong mi jouse tina ahi chu. Tunia hi COVID-19 ikichauvin, hop thum a, hop 100 a, hop khat jong hi mi chang jou nailou ahi. Pathen lungsetna vang. Eiho hi ikiveng uvin Pathen lungsetna kipa umin. Pathen natong ho mama in jong, houin kailou kiti hi nasatah in demthu alhangsam uvin. Ipi jeh a kai thanom ham le ken kahe phapon. Ju honna ho po, ahiloule club ho, adang dang ho akihong in ipi dia houin kihong lou ham. Thungai lou helin houin kikai kit hen lang le, aha dem pen, asei ho chu aha dem pen a pang kit diu hi a chu. Tua hi official tah a eihon thungai ding ijil u ahin na. Thungai pa chu apoi apoimo ahin. Pathen thu vang chu nidanga sanga COVID-19 masanga ngai khalou beh beh nu angai ding katahsan tan tuhin na. Upai helou hela Bible sim jong upai tua hi um ahin. Eiho dinga jong aphat aphatchom hin Pathen toh i relationship nau jong adet in. Houin kailou hela Pathen kom jon jong i umnau khat ahi jeh in kipa umin. Tunia kasim nom chu Isaiah bung 45, chang 7 a chun veleu hen. Isaiah bung 45 chang 7. Keiman khovah kagongdoh in, muthim kasemdoh in, chamna kasemdoh in, gimna jong kasemdoh e, Pakai kiti chu keima kahin, thil hichengse hi sempa chu kahi. Second Peter a chu ivet kitna ahile, Second Peter bung 3 chang 13 a, bung 3, chang 13 a, kasei khel jo ahi. Ipi ti kisei ham. Ahinla eihon vang ama thutep dungjuiya vanthah ho le leithah kinema ingau ahi, hiche a chu chonphat chenga ahi. Pathen in athutheng isim lhah nau phatthei boh peh u hen lang. Tunia hi veleu chun, Isaiah bung 45 hi veleu chun, Pathen in thil jouse sem le kilom tah a aseidoh ahin na. Chonset jong se, tua hi eiho pao a hin gimna ati hin, eiho pao hi akiche in pha jeng in. King James Version a khu evil ati chu. King James Version a khu evil. Chonset, aga ti chu. Chonset jong kasem in, vah jong kasem in, thil jouse sem. Henge, Pathen chu thil jouse sem ahi. Ahile Isaiah hin Pathen chu thil jouse sem a asei joh hilouvin, thil jouse aman a control jouve tina asei anom joh ahi. Na, semthu lang asei got hilouvin, thil jouse, thil pha jong, thil hoi jong, thil se jong nangho a ding ka control jouve atina ahi. Hijeh chun tuni lha phat na hi, ichung uva thil se chu jongle Pathen in a control jouve, atuhtang jouve tina a Pathen in. Pathen hatchungnung, sovereignty of God, sovereign of God ati. Pathen hatchungnung ahi, Isaiah in asei nomna pa ahi. Hijeh chun Pathen in thil jouse asem e, ahi nai. Tun lha kasei, isei chu ipi ham. Pathen in thil jouse asem in, chonset jong, ahilou evil jong, natna ho jong Pathen sem ahi, iti mai thei u ahi na. Ihet diu khat chu evil kiti hi thil hilou chu. Thil jouse Pathen in asem ahi ahile chun evil chonset kiti chu thil hilou chu. Thil a kona hung potdoh hi a thil hilou ahi chu. Evil kiti chu things kiti theilou chu. Thil kiti theilou chu. Hia chu ka uilut chu ka tahsa a umlou ahile space a ga um thei hi ve ta uilut kiti chu. Ha? Hia chu chonset kiti chu mi hilou chu, thil jong kiti theilou. Hia chu Pathen in thil jouse asem e. Hia chu chonset jong hi asem ahin, natna ho jong hi asem ahi iti mai thei u chu. Natna kiti chu eia umlou le natna kiti chu um theilou chu. Hia chu evil kiti chu thil a kona hung potdoh bou hi a thil hi theilou chu. Hia chu Pathen in thil jouse asem e kiti chu hiche pa evil kiti chu thil ahipoi. Hia chu Pathen thusei, Bible thusei toh akikalna imacha aumpoi tina ahi chu. Hia chu accident katoh jongle car a kona, car a accident katoh ahile car kanei jeh a car chu things hi jongle accident kiti things kiti theilou ahi chu. Hia chu chonset kiti ho, ahilouleh evil kiti ho, itahsa a gimgentheina um kiti pa hi eia kona Pathen in aladoh thei ahin, ahinvang achu ho chu asem hilou ahi. Hia chu Lucifer a kona chonset um pa chu Pathen in Lucifer vang chu asem nai, vantil ho chu asem nai. Hiche thilsem a kona chonset evil pot ahi jeh a chu Pathen in a responsibility, hiche vang chu amopoh ding ahi. Pathen thilsemna a kona hitabang thil hi alhung ahitah jeh ahile chun Pathen in hiche chu amopoh ding. Hiche mo akipoh ding ahi. Ahinvang chonset chu thil a kona hung potdoh thei chu pa Pathen thilsem a kon ahi adih e. Ahinla a actual bolpa chu, asubulit pa chu nang le kei ahin, jong chu hon aga kineh kit diu ahi. A possibility pa chu Pathen in mo akipoh ding ahin tin, nangin actual tah a nasemdoh pa chu, chonset nasuhbulhing pa chu nangin mo nakipoh ding ahi. Mo kipoh soh kei ding ahi. Tunia hi Pathen in aman mo kipoh ding ahile, van le lei thah asei chu. Van thah le lei thah kasem ding ti chu mo apohna aseina hi bou chu. Pathen in mo apohna chu ipi ham itile, athilsem a kona chonset natna hise ahilouleh thil dang dang evil ho hung potdoh ahi jeh a chu Pathen in vang mo apoh ding ahi chu vang chu. Hia chu van thah le lei thah Pathen in asem kit ding ahi. Hichu ipi ham iti ahile Pathen in hichu responsibility aman aneina pa chu. Ahinvang nangman chonset hung kondohna thei pa chu nangin naladoh a, natildoh a, nangin chonset nabol tah jeh a chu nangin hichun mo nakipoh kit ding ahi. Hia chu mopohna chet chet aum ahi. Hia chu ipi ham itile Pathen in mo kipoh ta jongle, a possibility pa chu. Hijongle tua eihon chonset ibol pau, evil ibol pau, thil phalou ibol pau chu eihon mo akipoh ding ahin. Hia chu, laiya hi veleu chun, Pathen in thilpha jong, chonset jong kabol thei, ati pa chu ipi ham itile, a control thei pa aseina ahin, chonset chunglam tah ahilou, evil chunglam tah Pathen natoh theina pa, hat chungnung ahina pa chu Isaiah asei ahin. Hia chu tuni lha phatna hin, veleu chun, chonsetna hi Adam a kona hung lutna. Hiche Adam a kona outbreak hung hi a. Hiche a kona aban aban a, Adam chilhah ho jouse chu hiche sin virus chang soh kei. Hiche virus effect hi eiho hin tua hin HIV le thisan a kona ahin, tua hi ipi ham, COVID-19 hi airborne po itiuvin, ipi pi itiu ham kihe talou, amaho science ho jong kinel uvin, kihetpi tapon. Hijongle, hiche sin virus kiti pa hi pasal in bou effect thei chu. Pasal in bou mi apeh thei. Numei a kona effect kila theilou chonset. Pasal a kona chonset hi vannoi leiset pumpi hi chonset. Hia chu hiche hi pandemic dihtah ahi. Tunia remedy chu ipi ham itile Jesu Christa a um ahin. Hiche chu ipi ham itile laboratory a naga ladoh thei jong hilou, research naga bol jong ngailou, Jesu Christa hiche remedy pa hi apeh. Tua hi ipi ham leiset chunga hin veleu hen. Pathen thilsem aloupi dan dan, mihem khat neocha atisat damna dinga doctor ho sun le jan a alungjin jeng pau hi ipi ham itile Pathen thilsem ahi kiti, a value pa hi akhoi diu phat le boi diu chu. Pathen in thil asem lah lah a mihem hi a value hoi dan chu. Ama hi dammona neocha atoh phot phot le boi jeng u chu mi jouse. Adang nong kati tapoi. Hia chu ipi ham itile thil dang jouse sanga mihem hi Pathen in a value neitah asem pa chu hichu vetsahna ahi. Hia chu Pathen hi thil mipha ahile ipi dinga, hiche evil kiti ho, COVID-19 kiti ho hi mihem toh achen khomsah ham? Evil kiti ho exist thei ham? Tunia hi chonset kiti, evil kiti hi Pathen asuhmang ding ahile, ibon uma eisuhmang phot ngai chu. Hia chu nanop lou ahile, Pathen hin hiche evil ho ipi dia suhmang lou ham tin iphun phun lou diu ahi. Hiche evil kiti chu asuhmang ding ahile, nang nasuhmang masat pen ngai. Hiche asuhmang ding ahile, robot hi ngai phot. Hia chu free will umkhom a, free will kidoi mama jeng, ahivanga chu la chonset toh umkhom nom lou. Ahivang chonset bol bol jeng. Kiti chu Pathen kiti chu ipi ham itile, 2 plus 2, 5 semin tin tabang bang hi bou chu. Na, 2 plus 2, 5 tin Pathen in asem thei dem tina tabang bang hi bou chu. Free will nei puma evil suhmang ding kiti chu. Free will a kona evil hung potdoh ahi jeh a chu. Hiche chu free will chu asuhmang phot ngai. Hia chu asuhmang na dinga chu Pathen in phat angah phot ngai ahi. Hia chu van thah le lei thah a kiti tahtah teng le chun ipi ham itile, hiche teng chu ima jouse ipon uva chu chonphatna ichan soh kei diu. Tunia phatna hi kasei nom pen chu ipi ham itile, hiche COVID-19 jeh a kavet vetna ahile kajildoh khat ichan ham kasei nom in. Kamudoh ahilouleh experience khat kasei nom in. Veleu chun chonset Adam le Noah phat laiya hiche pandemic ho bang chu. Amaho phat laiya chu pandemic kiti din. Tua hin vang eihon veleu hen epidemic bou chu. Chu gambung khat bou toh kha ahi jeh a chu na. Amaho phat laiya chu ipi ham itile a population dungjui uva chu pandemic hi a. Eiho modern a kona ile vet kit ding ahile chun pandemic lhing jou kit talou hin. Ahi chu amaho group chu toh eiho vannoi leiset pumpi kiti thei lou hi a chu. Amaho context dungjui a sei ding ahile chun ahi chu pandemic tina ahi. Eiho context a eiho, ikhat anachronism a ivet ding ahile chun epidemic bou ding. Chubang chu vetna hile, vannoi leiset a thohlel mama kiti hi tunia hi thohlel pau ikichat lou uve. Tun lha phat na kasei, aban ban a kasei nom chu, hiche pandemic hin, tua pandemic WHO hon asei u hi, ipi ilung uva khelna um am, ipi nangma experience dungjuia navetna hile, ipi kikhel mong mong am, nalungsunga ipi cheng mong mong am ti pa chu, ka experience dungjuia ivet diu hin tin. Hiche pandemic hin ipi ham itile vannoi leiset pumpi hi akhel jouvin na. Ingaito a hile, tua hi pandemic jeh a hi ilungkham uva, education system jong kikhel gam, hou system jong kikhel gam u hin na, a system pa chu kikhel ahi. Ahivangin amipa kikhel lou bou chu. A system kikhel ho chu boi, iboi lou ding. Tua hin keiho jong vannoi leiset pumpi boi jeh in ihinkho jong kikhel a, iumdan jong kikhel a, vannoi leiset pumpi hi kikhel jeng ahi. Ihouin kaidan ho jong kikhel, education system jong kikhel. Tua hi pham jeh in ngaichat jeh in hetpau jong chu kipa um a um jeng ahin na. Hia chu ipi ham itile, tua hi, tua hin a vaccine hi adamdoi hung semdoh jongle hen, hiche system pa eihon inei pau hin hiche hi practice in bol teitei diu ta chu. Technology jong Pathen in thil tamtah chihna thepna eipeuvin. Yes, education jong system jong, tua hi ECT jong khun, MTh a kihongin, America ho jong kaitho, America kona ahin sim. America kium a, Churachandpur a MTh kisim nom jong chu lungkham tah ahin. Ka vet vet na ahile, ami mo ahi dem kati dan, ka ngaidan khat um in. Ahinla, mihem in, eihon igel sang, ikigel nem vang vang na, mihem in eigel sang dan u chu. Indian philosophy san dan hi, Indian te chih dan hi min eihai lou lou. Hia chu ipi ham itile, tulai hin online itiuvin. Min jong koimacha in kilo talou, office a um talou, in mun ngen a atoh soh kei ta. In kho kikhel, i um nom lou sasa a kium. I paodoh seh le office, office, office a kiche behseh lou mun chom a kiche, office i pang poh uvin. Tua hi ipi ham itile, in a kona force a hi class kila ta. Force a hi na kitong ahitai. Hia chu pandemic in ihinkho akhel gam ta. System akhel gam hita, chuho jouse chu. Anina chu ipi ham itile, hiche khatvei, khatvei seh seh le, Adam le Eve a kona history ve leu chu. Pathen in na chu sweeping abol ji chu. Leiset kiti hi khatvei vei kisutheng ji chu. Hiche ilungkham lou diu ahi. Leiset hi khatvei vei asuhtheng ngai chu. Pandemic is sweeping the world. Hiche pandemic hin leiset pumpi hi asuhtheng, athehtheng hi chu. Ipol che be uva na. Khatvei vei suhtheng ngai hi. Veleu chun. Hiche ipi ham itile, hiche asuhthengna kona chu ipi ham itile, mihem in, houin a kona jong mihem chonsetna kikou jeng, kikou doh lou chu. Hiche Pathen in asuhtheng a kona hi, houin a kona pastor hon akou ngai talouva, ama Pathen in a in a agakou hita chu. Chonset mi tamtah Pathen in a in a akou den. Houin a kikou talouva, pastor hon akou talou hela, tunia hi Pathen in na in muna nahung kou ahitai. Nachenna muna, naju muna nahung kikou hita. Nakolna muna hung kikou ahitai. Tichu Pathen in chu sweeping kiti chu. Asuhtheng chu. Ngaito leu chun na, ineh u jong hi Pathen in khatvei vei asuhtheng ngai chu. Imelset thei u ineh ho bang hi. China ho bang khu veleu chun. Ipi pi toh ahal u ham na. Aneh u hung chat geh gu jong aval phup phup jeng nalai u chu. We love our food, but we don't respect food. Chuti bang bang mi hiu chu. Neh le chah hi kingailu ahiuva, kijana ineocha inei lou piu chu. Hijeh a hiche nature hin violate ihin bolkhum uva, hiti tabang hi Pathen in ingoh diu hitalou. Eihon hiche nature violation ibol uva, neh thei ahi nai, ahiloule Pathen eipeh ahi, ahi tia, ecology jong hi ibon a isuhset kamu chu. Hijeh a Pathen in sweeping ahin bol a. Veleu chun virus kiti ho, natna kiti ho, atamjo hi ineh a kona um ngen chu na. Ineh a kona, natna kiti mong mong ineh a kona. Henge boruok a kona, huisia ivahna jong hung theina jongle. Atamjo virus kiti, bacteria kiti ho ineh a kon ngen hi bou chu. Chuchu ipi ham itile Pathen, mihem in neh thei ahi nai. Pathen in neh ding a eipeh ahi nai iti mana. Violation nabol pa chu, chu Pathen athoh le. Neh le chah pa chu nangaichat keu hilouvin, naja jong naja ngai chu naneh ding pa chu. Hijeh a veleu chun leiset na hi. Koima cha chu, tua Grace Moi ho jong het diu hin. Gancha ho mong mong hi, amaho hin, hichan a hi akilha lou, vai tana mo le. Freedom neilou. Jong hin freedom neilou, chu na. Gancha ho freedom ipe lou dan chu. Ineh ding khat. Idudu, aleng thei hi mana, achat thei mana, aphe nei mana, kimo neh neh jong kiti. Amaho neh neh jongle, aneh lou ho jong atoh kha thotho di chu. Eihon ineh lou vanga, amaho neh jongleu. Chuchu, COVID-19 hi chu a kona hung kipan kati got lou pi chu. Chuchu keu kasei lou pi chu. Virus kiti pot pot hi. Eiman ineh lou vanga, tua India ten Brahmin ho sa aneh lou chu. Aneh lou vanga, aneh hon virus apoh uva ahile amaho jong avei thotho chu na umdan chu kati. Hichu ipi ham itile, leiset pumpi hi. Hichu neh a kon ngen chu. Hijeh a Pathen in khatvei vei na sweeping abol ngai chu. Ibolsah diu chu. Abol hi lom tah. Abol ngai chu. Sweeping asuhtheng ngai chu. Insung hi atheng lou teng le, nang jong nasuhtheng banga chu. Vannoi leiset hi atheng lou teng Pathen asuhtheng ngai chu la. Twisang let khel khel pa chu Pathen akitepna hijongle, thil dang a jong Pathen in sweeping abol thei chu. Twisang vang let ta hi ve ta. Ahivang chu kinep khel ding. Pathen twisang a tah lou hi, iti a ngah jeng lou. Hijeh chun Pathen in thil asuhtheng ngai hile, kipa um in. Tua hi veleu chun, neh jong hi chu ho um jia hi nidang lai chu, kigou put put a, kikiet put put a, thisan pum pum a jong na. Tua hi theng sit sit a, sop di dan jong, suhtheng di dan jong kijil chu. Tua hi phat a phai bou chu me, suhtheng ni. Itahsa jong, tua hi doctor hon hiche, asei uva hiche, thenna hinkho jong hi ijil doh dom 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 ta chu. Athumna chu ipi ham itile, hiche pandemic hin science has limitation aseidoh na hi chu. Science in limit anei ti hi pandemic a kona jildoh chu. Ipaodoh seh leu science sei u chu. Ipaodoh seh le doctor sei. Ipaodoh seh le scientist sei u chu. Pathen mong mong, ahat chungnung pa mong mong kiseidoh talouvin, chihna jouse hi science, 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 science iti u chu. Ipao jousen. Apaodoh jousen science bou hi, leiset a dinga sangpen a ikoi pau chu. Tunia hi science in limit anei ti hi ijildoh u chu. Apha, apha chu. Science in limit anei ve, tunia doctor tao khalou jong, alam a tao. Hijeh chun scientist them tah tah ho jong alhohbu ngol deh deh a, hiche tabang. Ahilou le doctor them tah tah alhohbu ngol deh deh a, hinkho mang chu pam. Hiche pa chu pam tile, science in limit anei e, ti eivetsah u chu. Aneo alen in science bou kiboipi. Scientist ho Pathen sanga jong, Pathen natong ho sanga jong, houbung upa ho sang kigel sang joh a, amaho sanga hiche dam ho thu bou kisei ta. Pathen thu sanga science book jong chun eihuh jou inte ti chan geiya mihem tam Atampi vannoi leiset pumpi in igel. Eihon vang igel pouve jongle, vannoi leiset chihna hin alun khum u ta. Tuna hi ipi ham itile, hiche pandemic in shaking in bol ahile. Shaking in bol ahile. Tuna hi doctor hon jong tha kanei tapouve. Scientist hon jong kabol jou tapouve, kabol mo tauve. Ahivang Pathen in vang chihna hin pe ding. Khatvei te chu amaho chu ahin semdoh sah thotho ding chu. Hijongle, tunia hi Pathen in phat eivetpeh uva, shaking eibol masat u hi chu. Veleu chun, thil khat asohdoh ahile, athana um teitei ding chu. Chu Pathen thilbol theina hi chu. Hijeh chun vah jong kasem thei, muthim jong kasem thei, thil phalou jong potdoh thei, athana ding jong Pathen in abol thei thei u. Chu Pathen thil jouse ka control jou ve tina Isaiah in na. Hijeh chun ilungkham lou diu, hijongle, hiche ichihdoh teng ule bou. O, kathil semdoh hi Pathen tailou. Thil dang um tapoi. Pathen a kakipehdoh lou va ahile, Pathen mite ahung kah teng, Pathen mite ahung kah, ahung tao teng le, scientist hon ahin semdoh nikho um thotho ding chu. Chuchu ipi ham itile, ama ahung kichihsah kit ahile, ama ahung lhadah kit thotho ding chu. Tuna hi veleu chun, adamdoi semdoh don dinga, houbung upa, houbung upi, Christian ijat vei itao hitam, doctor hon jong tao hitam, Pathen in khatvei vei, khatvei te ahin jah ding chu. Hijeh chun ilungkham lou. Yes, God rebuke scientist. Pathen chunga hinkho ahin man got u chu. Hiche ahin man got teng ule, Pathen ahin vohlhah ding kon teng ule, mipi jousen, scientist jousen chu Pathen toh ahin gel teng ule, Pathen in avohlhah lhah ji chu. Hijeh chun Lucifer jong kivohlha chu la. Pathen touna ahin chu got teng ule, Pathen in hiche Lucifer chu ahin sotlhah chu. Hijeh chun scientist hon vannoi leiset pumpi a aching them pen kahiuve tia, Pathen touna ahin chu got teng le Pathen in ahin sotlhah ji. Hitobang hoi hung um ding. Tunia hi hiche hi akichaina hilou chu. Akichaina hilou chu. Nang pen masanga tampi na um hita. Spanish flu kiti ho bang chu na, 1916, 17 a um ho bang chu na. America a 10 lakh ho bang hinkho, tobang hinkho na mang thei kit a, isap tung o, ti 10 lakh chu tulai population toh iga vet kit ding ahile chun America te tua avei khu, amasa avei sanga va population lhom jo nalai chu, a population na vet ding hile na. Nasa lou nalai hi bou chu. Spain flu, chu ho ti ho bang chu na. Hijeh chun medical professional kiti ho bang chu alungkham dan dan u chu na. Eiho hi la Pathen he val val in samjang pou idon le kidam jeng kiti ho. Mizoram toh eimi ho hin ipi ti, i prophecy jong hi ingaisang uvin kalung akham e. Eiho la ga tahsan ponge, mingol hi ga ti ji lou la, ani di khai la le kana boi kit de ni. Prophecy hi ina sat u chu. Ipi ipi te thil khat asoh le, a prophecy le, prophesy ana bol ding u hi, ana kilhing jou tho chu. Kei kalungkham chu la. Hiche chu ka inkote in atahsan uvin, kipa umin na. Abon uvin adonsoh kei. Kei chu kakam akeh got na, adonsah got, kadon got lou hi. Ahi chu ipi ham itile, hiche mong mong chu dam ding ti mong mong ahile, mi hung dam phot in dam phat le kei don pan tange kiti. Kei hi Thomas tabang bang a, kamu tu ka asi a tahsan lou ho kahi jeh ahi. Hijeh chun ipi ham itile, mihem in na veleu chun, Pathen thilsem a value dan hi, a mihem tahsa mong mong hi neocha aboi jongle, doctor ho boi jeng u chu. Alung a, lungkham u bang. Kachapa, ipi ham, ipi a, achom a, nai a um a bang chu. Lhani ving veng aboipi uva, asut chen gam u hita chu. Ahivanga amudoh u vanga, ga jen dam jeng ding pa chu, alha a phat lut ahi chu. Ti chu ipi ham itile Pathen thilsem, a value nei pen a Pathen in thil khat mihem asem hi a chu, mihem maman jong akhoi ding teng le boi ahi chu. Kum 10 cheng ajil uva. Ahivanga, Adoi dan tah a khoi thei. Alina chu kipa, pandemic increase interest in God. Na, hiche pandemic hin Pathen toh ei kinaisah u chu. Pathen ilunglut u. Mi jouse toh Pathen lunglut soh kei ihiu chu. Kei jong, nangho jong, nidang lai chu akilunglut poi tina hi dih lou. Kalunglutna jong jat chom diu chu. Pathen a na. Hia chu ipi ham itile veleu chun. Mihem ve, WhatsApp ivet na hile, ama chun Bible ajih chai e, Bible asim chai e. Nidang a jong kimu mu mu behseh lou ham tile, ikitet tho jeng u chu. Houin sanga Pathen pa hi i close u apoimo na. Tua hi houin ikai uva, hichu enough a ikoi pau chun, tunia hi hiche chu Pathen in enough ahipoi. Hichea chu kinga thei poi. Houin khatvei, hiche pung khat, pung sagi a naga kai a, nahung kile a, hichu kei toh kinai a, nakigel a ahile chun, ahi dih poi tina chu. Tunia hi Pathen toh i close. Mihem jong, mipi jouse Pathen a lunglut u chu. Doctor ho jong kisong tahtah ho jong Pathen a lunglut. Worship Pathen kihou hou jeng. Relationship det cheh cheh jeng na. Hia chu houin ikineppi sang uva Pathen ikineppi pau chun. Hiche pandemic hin, hiche chu eisemdoh piu chu. Veleu chun pulpit na eidin u. Hiche lai houbung chu adih poi. Hiche Presbyterian chu adih poi. Hiche UPC ho, Catholic ho adih poi ta. Aching athem ho jouse, ading jouse ho. Pathen thu, lhagao thu mong mong um talou. Sunday school ikilah jongleu, Pathen thu ikihil ham iti jongleu, mi khat dihlou, kisei jeng. Hilchet ibol jongleu, chite chu adih poi, hiche commentary chu adih poi, ti ngen a ichai u. Tunia hi veleu chun, Pathen thu bou isei u ta chu. Koima chan YouTube ma, hiche doctrine chu adih poi, hiche houbung chu adih poi, kiti mong mong kija be talou chu na. Hilou ham? Naja uva le. Pathen toh kinai jiu te, Pathen a umkhom jing u te, ti bou kichai ta chu. Sohchan, sohchan kiti. Chite houbung chu adih poi, jui hih in kiti um talou chu. International YouTube ve la, tulai hi pam te, Covid and Christ. Tia, lekha kijih dim jeng na. Chibou ipiu ta chu. I traditional jong ipai u ta chu. Tunia hi tradition jong ipai u ta chu. Hiche COVID-19 jeh a, hiche pandemic jeh a, i traditional jong ipai u ta chu. Traditional way of worship ipai gam u ta chu. Kipa ma. Angana chu ipi ham itile. Hiche pandemic hin ipi ham itile, second coming Jesu Christa hung kitna ding eingaichat sah u. Tunia ipi ham itile, leiset hi vangam tabanga ana gel ten. Leiset chihna themna ho jouse vangam tabanga ana gel ipi ham itile, awakening us for second coming. Israel te jong hin Pathen in leiset a hin leng ahin ngaichat uva, leng bou chu Pathen thu ahin gel teng ule, Pathen in Babylon a apuilut chu. Babylon a apuilutna, Babylon a alut uva chu ipi ngaichat uvem, leng jong ngaichat lou piu. Koima imacha ngaichat lou piu chu. Imacha ngaichat lou. Pathen chapa hung kitna ding bou ngaichat u chu. Na, Pathen chapa hung kitna ding bou ngaichat u chu. Babylon, Syria gam a hinkho agenthei tah a gam ahi. Chulai tah a geldoh u chu ipi ham itile, Pathen hung kit ding ahi. Pathen khatvei leng hung chang kit ding ahi, ti bou ngaichat u chu. Tunia hi veleu chun, Pathen jong kingaicha talou, Pathen hung kit ding, Jesu Christa hung kit ding jong kingaicha talou, leiset a hausat ding dan, ahilou le nopsah ding dan bou igel uva, tunia hi, hiche hi pa hin. Tun thi jongleng, Jesu Christa hung kit ding iti pa chun. Hichun eikhahdoh sah u chu. Agupna chu kasei nom chu ipi ham itile, divine judgment. Pathen in aphat phat le judgment abol. The day of the Lord kiti chu judgment seina ahi chu. Old Testament phat laiya the day of the Lord ana um a, tua hi khonung teng jong the day of the Lord hung hi ding. Tunia hi judgment. Judgment jong ichan u ahi chu. Vannoi leiset pumpi judgment ichan u ahi chu. Judgment akiti teng le Pathen in bema ipi ham second coming teng judgment, keu khu judgment kiti thei lou chu. Pathen in phat seh le divine judgment abol chu. The day of the Lord. Israel te phat la chonset abol le Pathen in divine judgment abol. Tunia jong hi Pathen in judgment umpoi ti tang. Grace phat lai ti tang. Judgment aum thei mong hi chu. Hijeh chun Pathen ikhahdoh lou uva ahile, tunia hi hiche judgment pa hin eikhahdoh sah lou uva, eichihsah lou uva ahile, hiche judgment pa hi anep tei nalai, khonunga judgment ichan diu pa chu adin a danger ahi. A last a kasei nom chu ipi ham itile, pandemic make us to experience together. Tulai hi mihem in genthei athoh phat le, ijai gelpeh lou chu. Vannoi leiset pumpin tua hi genthei thoh khom u chu. Genthei, tua hi Pakistan te, hite toh ama kinauve, Israel te toh Muslim ho akikap to uve tia igal vetna chu. TV a ivet uva, thanom tah a ivet u chu. Lungkham lou tah a ivet u chu. Tuna ive leu chun hiche nat huiset kiti hin ibon uva eitijat khomsah u chu. Ibon uva experience inei khom soh kei uva. Koima cha kitaopeh to thei talou, nang bou nakitaopeh. Tunia ipi ham itile, koima cha kimusit khom thei lou. Koima kimusit thei lou, Brahmin hon jong lower caste ho amusit thei lou. Amaho jong chang thei uhi. Pathen chate Brahmin akiti vang uva, amaho jong COVID-19 chang thei uhi. Tunia hi koima cha kinoise thei lou, koima cha kimusit thei lou. Ibon uva ichan khom soh kei u. Ibon uva igenthei khom soh kei u. Hichu ipi ham itile, hichun experience eibol khom chu. Ka ngaito jin hinle, virus ho hi um hi ngei ngei le, leiset hi ichan in achonse dem kati chu. Virus ikiti man a kona, thisan a kona, hui a kona hi, natna ho hi um hi, um lou hen lang hile, leiset chonset ana sat di dan hi ka ngaito le, val behseh le chu. HIV jong pha thou hilou ha. Ha? Ikiven jeng u le pha jeng hila. Ha? Kimoh lhai lut lut lou chu. Ha? Hia chu HIV jong hi apha lang. Hia chu Pathen in chonset kiti hi thil phalou a kona thil pha jong asemdoh thei chu. Hia chu vannoi leiset pumpi hi chonsetna a dim ahi a, hijongle hiche vannoi leiset chonsetna a kona chu van thah le lei thah ahin sem kit thotho le chu. Apai ding hilouvin, athah asem ding hilou chu. Nahet ding khat chu. Nahet ding khat chu. Veleu chun mihem na operation hoitah abol lai le ahatna hat jong um kit chu. Nidang a hatna hat mo jong operation hung bol a hatna hat jeng. Thi bang kitupi a le, hat cheh jona original sanga mi um thei chu. Hia chu chon thil phalou a kona Pathen in thil pha jong asemdoh thei chu. Pathen in chonset kiti jong, thil phalou jong hoitah a control jou ahi tina ahi chu. Vana kona chonset sin virus hung kondoh chu, hijong chu van thah ahin sem phat le hung thah ding. Van chu aga pai ding tina hilou chu. Hia chu nangin hiche chonset ahi ahilou le, Pathen in evil kiti ho hi, thil phalou ho hi, ipi dia eikoipeh peh u ham. Tunia hin, nakeng nakisat kha a, nasa hile chun, mi natha gam ding ta chu. Na nasah thei pa chu, evil ahi vanga chu, nang nakiven theina ahi bou chu. Ha, nakeng kisat hena, nalou. Kisat kit hena nalou. Nakichen tel ding hen lang le, na nasah lou ahile. Ikitha gam talou diu. Nachapa nasat lih lih jeng ding. Nasa lou chun. Na nasah thei pa, emotional na thei nei thei pa, thil phalou abah vanga chu, hiche pa chun mi tha ding jong khoh nasa, nakichat sah pa chun chu. Hia chu ipi ham itile, kakeng kakisuhkhah ding, kamit kakisuhkhah ding, kakivenna pa chun, hiche nat kathoh theina pa chu. Hichu Pathen in thil natna pa, thil se abah vanga chu, hiche a kona chu thil pha eisemdoh peh u chu, kiven theina. Hia chu student hon, Sir, idia Pathen in thil phalou hi eikoipeh peh uva, eiho hi genthei ham tile. Thil phalou um hile tunia hi an nangol ding ahi. Sa jong nangol ding, thing jong natan talou ding. Thingtan kiti jong chu eihon chonset a igel lou, thil phalou a igel, thing a dinga thil phalou bou chu. Thing natan lou le khoia mei nati a, ana neh dem kati chu. Hia chu thil phalou hi abei ding ahile, eihon an ingol masat pen diu, ithi masat pen diu, jou teng tile hinkho nomtah iman diu kiti chu thil theilou. Hia chu mei ihal louva, lou ibol louva, bong ho isugenthei uva. Hia chu tui kiti jong ho veleu chun, tui chu nadon thei pa chun, natum thei louva nadon thei ve ta chun. Tui khu ipi ham tile, idangcha eisim, eivasah thei a, idangcha asuhnou thei a. Ahivang tui a jong kiti thei kit chu. Nathi thei louva nadon thei kit ve, song nadon thei ve. Song a khu natum thei lou piu chu na. Song a kitum thei louvin, akidon thei lou chu. Hia chu idon thei jeh a chu kitum thei hi a chu. Natum a nathi ta jongle Pathen ngoh hitam. Itum thei jal a jong chu idon thei a, hinkho iman thei pa chu. Hia chu Pathen in thilse ichung uva lhun ta ahi jongle Pathen in thilse a konin thilpha eisemdoh peh thei uve ti pa hi lungmong kei a igel ahile, tunia hi iboi lou diu chu. Tunia inat huise leng hile, ineo jong hi, ichateu ineo jong ja het nam, ilop lop thei u toh. Kiven ji jong het lou piu chu. Kigo put put na, kile put put jeng kiti jong chu. Thil sop ji jong het nu, tui jong tua hi bang hi, tui jong kidon ngam talou chu. Ila, nidang lai chu pam kichip kot kot jeng chu. Hoilai lai tui um jong le kichip jeng chu. Nala jong kachip lou nei sa um kati chu. Nidang lai kadon lou nei sa, Meitei te nala khu. Tua hi pham itile, filter khel khel na. Koima cha, ina mi nache tau. Filter neilou chu musit jong, kimusit deh lou jong na, um nan chu kati. Filter khel khel kihol chu, ipi ham tile. Hiche pa chun, kiven theina napeh pa chu, chihna napeh pa chu Pathen in. Hia chu Pathen ithangvah joh diu ahi. Hiche ho a kona hi Pathen kageldoh thei pa, keima imacha kahipoi ti nakigeldoh thei pa chu. Pathen thilbol theina ahi. Pathen in athutheng seilhah nau, phatthei eiboh peh tan, chan chu tante. Kipa umin, thupi ngainom umtah eiseipeh uva, Pa S Lina chunga avelin kipa thu iphong kit uvin. Tun abana cheu hitin maicham lhanna le kikhenna taona mang ding. Senior Upa Thinpi ama phat ante. Pathen janan bonchan ding hitiuve na. Phat chai taona le tulum lam na ni hitiuve. Tao hitiuve. Hallelujah, hallelujah. Eingailu uva, kahinkho eichinpeh uva, kama eipui jing jeng u, ka Pathen u nangma nahi jeh in, namin kathangvah in nakoma kipa thu kahin lhun in ahi. Pakai, kagamsung teu aboi in, ahahsa in, nangma houna jeng jong, Pakai, nidang lai banga kana hou thei lou nung uvin, tuni hin Pakai, nani theng ni loupi toh kilhon in, lamkaite lungchanga thu nasei a, o, in munate, amunate ngaitheina ding, nangma neipe ho mangcha a, nahinna thupha, seiphongna program te, tunia, neimusah uva, panthei a, jouthei tah a neikoi jeh uvin, kakipah u namasa in nakoma kipa thu kahin lhun in ahi. Pakai, tuni lhah phat na, nahinna thupha, hin phong la, kasopi u a pat a, hung kiphong lha ho hi, in mun a ngaite ahin, hilai a ngaite kahiuvin. Kabonchauva Pakai, athon mai a kile louva, gal loupi tah so dingin nangman phatthei neiboh peh in tin, nakoma kahung taovin ahi. Pakai, tunung khen ding kahi tauvin, hiche kakikhop khom nauva Pakai, tuni lhah a phat a jong, namaicham a, maicham thilto te, hin choi thei, kalah uva, naphatthei bohna, chang mihing a um nalai jal in jong nakoma kipa thu kahin lhut in ahi. Pakai, tuni lha a maicham a thilto hinto te, insung mite damna pen lang, Pakai, ahinna te, adamna te nangman vetpi a, phattheiboh a, tu sanga atamjo pe thei dingin nangman umpi dingin jong nakoma kataopi kit in ahi. Pakai, tuni lha phat a maicham a hung kichoi hi nangman gimnamtui tah neisanpi a, nalenggam a dinga ahelou ho hesahna le, amu nailou ho muna le, houbung a mun khat beh a panna hin nei thei dingin nangman nahetpi in tin, hiche hi Pakai, nangman nahetpi uva nalenggam a dinga manchah phatah hithei dingin Pakai Jesu minin nakhut a kahin lhan in ahi. Amen.